Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Yang kami hormati dan sama-sama kita muliakan Bapak Petta Desa Tonrongi yang sempat hadir. Yang kami hormati dan sama-sama kita muliakan Bapak Imam Dusun yang sempat hadir, tokoh agama, tokoh masyarakat, ibu-ibu yang tidak sempat sebutkan namanya satu persatu, yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, mamuare atettongeng pecinna Puewe, saba nassabari nasalewani ko mapparentata, natosirujuk-rujukeng massisompung lolo, nattuju laleng kallolo campengngae, natabbakka forekkusenna anak dara campeddae. Makkotopro paimeng, mamuare atettongeng pecinna Puewe, saba nassabari pada salamaki pole ri bombanna lino, nasaba iyatu lino onrong leppang-leppangemmi. Engka lo ricokkang mannennungeng, iyanaritu ahera. Tegoe bombanna lino, botoewe bombanna lino. Tau makuttu massempajang bombanna to lino. Anana madoraka lero to de pajjajianna bombanna to lino. Makkunrai madoraka lero lakkainna bombanna to lino. Makkunrai napoji ladde maggosip bombanna to lino. Tau de'e nasewa ada bombanna to lino, rojapi bombanna to lino. Apa itu rojapi? Rombongan janda pirang. Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Jadi, insya Allah, narekko to fura matu mammauli, de nengka to marengkalinga, engka to mabbali bola, de nasewa ada. Insya Allah, narekko to fura matu mammauli, de nengka to mita engka makkunrai, napoji ladde maggosip. Karena engka to matu makkunrai, iyapa nawedding memme tinrona narekko pura maggosip. Jangankan petta desa nagosip, namo ustaz e maderri to nagosip. Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Jadi, pada siang hari ini kita memperingati Maulidin Rasul. Jadi, itu, Pak, maulid peringatan, bukan perayaan. Karena beda peringatan, beda perayaan. Kalau perayaan, Pak, Bu, wajib dilakukan tepat pada waktunya. Di luar dari waktunya tidak sah, itu perayaan. Satu contoh, salat Idul Fitri pasti 1 Syawal, di luar 1 Syawal tidak sah, karena itu adalah perayaan. Salat Idul Adha pasti 10 Zulhijjah, di luar dari 10 Zulhijjah tidak sah, karena itu adalah perayaan. Sedangkan maulid cuma peringatan, boleh dilakukan tepat pada waktunya, boleh di luar dari waktunya, termasuk sekarang. Sudah tanggal 14 Rabiul Awal, itu tidak jadi masalah, karena memang maulid cuma peringatan. Cuma maderrimi, Puang, engka to mappahang, maka de naseng nawedding dipigau riasengnge ammaulikeng, karena de nengka napigau Nabitta. Yang penting naseng de nengka napigau Nabitta, maka de to nawedding dipigau. Engka naseng hadis Nabitta makkeda, "Kullu bid'atin dolalah, wa kullu dolalatin finnar." Tungke sewwa-sewwa anu dipigau'e, anu de nengka napigau Nabitta, maka itu adalah sesat. Dan tempatnya orang sesat bukan surga, tetapi neraka. Itu, Pak, secara tekstual. Narekko to macca mabbasa Arab, Puang, kata kullu, kata kullu dalam kaidah bahasa Arab bisa bermakna ba'd, sebahagian. Jadi de' tu pole yamanenna, anu de' nengka napigau Nabitta haram maneng. Saya ulangi, de' yamanenna, anu de' nengka napigau Nabitta haram maneng. Seddi contoh, seddi contoh. Ibu-ibu pernah dengar azan subuh, Bu? Oh, Ibu. Ibu. Puraki mangkalinga bang subuh? Pernah. Aga assilaingenna bang subuh sibawa bang loroewe? As-sholatu khairum minan naum. Lebih baik tidur. Oh, salah. Lebih baik sholat daripada tidur. As-sholatu khairum minan naum tania pole Nabitta, tetapi berasal dari tukang azannya Nabi yang bernama Bilal bin Rabah. Iyana pun sahabat Nabitta kamulang makessing suarana. Nah, sehingga dalam sebuah riwayat, engka nengka suatu pangulutta Bilal, bang subui, bang subui pangulutta Bilal. Lettuni hayya alal falah, lettuni hayya alal falah. Ternyata sebagian sahabat de'pa natama na masigiwe karena cakka tinroi. Bahkan Nabi baru masuk dalam masjid. Sehingga iyaro pangulutta Bilal natambai makkeda, "As-sholatu khairum minan naum." Lebih baik sholat daripada tidur. Nangkalinga Nabitta, macai ga Nabitta? De'na macai. Makkedami Nabitta, "Jayyid, sodaqta Bilal." Betul, cocok ladde naseng upoi Bilal. Angkuro passiddi. Dalam ilmu hadis, iyano riaseng hadis takririyah, persetujuan. Sahabat yang lakukan, Nabi Muhammad sepakat, iyano riaseng hadis takririyah. Ustaz, itu kan masih ada Rasul. Engka ga contoh de'ni gaga Nabitta ternyata napigau sahabat e? Engka, Puang. Apa itu? Narekko esso Juma'i. Narekko esso Juma'i di Kabupaten Bone, rata-rata bekka dua narekko Juma'i. Rata-rata bekka dua. Padahal pada zaman Nabi Muhammad, iya tu narekko esso Juma'i, pole de'na kena bekka dua, bekka sisa battauwe. Cuma satu kali saja azan. Nah, kapan berubah menjadi dua kali? Pangulutta mani Utsman bin Affan mancaji khalifah, naita orewe matengnge cukka majjuma. Sehingga engka makkedai pangulutta Utsman bin Affan, pagenne'i bekka dua narekko Juma'i. Azan pertama adalah panggilan, azan kedua untuk khatib. Jaji narekko engka to makkeda, yang penting de' nengka napigau Nabitta, onrona neraka, maka manrasa pangulutta Utsman bin Affan karena sudah berani merubah azan Jumat menjadi dua kali. Maka aku lupa dipahang, aja lalo gaga engka tomatoakku melo sisala-sala gara-gara berbeda pendapat. Narekko engka to melo mammauli, ammauliki, iyaro de' namelo mammauli aja'na, yang penting aja tapassalai tau mammauli e. Narekko engka melo mabbaca barasanja, barasanjiki, iyaro de' namelo mabbaca barasanji aja'na, yang penting aja tapassalai tau mabbarasanjiwe, karena semuanya mempunyai dasar. Nah, sidang jamaah, Ustaz, kan di dalam Al-Quran ada ayat yang berbunyi, "Qul innama ana basyarum mislukum." Puadai naseng Muhammad, majeppunna iya rupa tauka pada matoki rupa tau lagi. Betul sekali, Puang, engka ada ayat yang berbunyi seperti itu. Tetapi iyaro Nabitta, basyarum la kal basyar. Tau naiya kade napada rupa tau lagi. Seddi contoh, Pak, seddi contoh. Engka nengka setu pabu, engka nengka sewettu, Nabitta matinroi. Wettunna matinro Nabitta, ternyata turu puse'na naliwe wakinna. Turu puse'na naliwe wakinna. Sehingga iyaro pangulutta Khadijah, naita Nabitta matinro, nainappa mala ape, napajejje puse' Nabitta, nappa nateppa di wewe, maelo napaidung anana'e supaya mabbarakkai. Engkaro Puang, puse'na Nabitta mawangi nennia mabbarakka. Maga, Bu, kira-kira puse'na lakkaitta? Tacoba to gare matu, Bu, yarega baja. Narekko engka lakkaitta rewe pole ri pangempangnge, engka lakkaitta rewe pole ri dare'e, engka lakkaitta rewe pole ri galungnge, nappa turu to puse'na lakkaitta, attaru tokki mala ape, nappa tapajejje to puse'na lakkaitta, terutama yawana kalefa'na. Nappa tateppa di wewe, tapaidungeng anana'e, insya Allah jambang-jambang anana'e. Karena memang beda puse'ta sibawa puse' Nabitta. Maka akkuni fa dipahang. Narekko pada meloki salama, tecceri tau salama'e. Narekko meloki sennang, tecceri tau sennangnge. Siapa itu? Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian tomatoa iya maneng, marisseng maneng Puang di seseta makkeda iyaro Nabitta dijajiangngi pada tanggal 12 Rabiul Awal tahun 571 Masehi atau yang dikenal dengan tahun gajah. Wettunna pura dijajiang iro Nabitta, maka dialai pole Halimatus Sa'diyah. Dialai pole Halimatus Sa'diyah, melo dipasusu. Ternyata iyaro pangolona pangulutta Halimatus Sa'diyah, pangolona sebelah kanan kosong, sebelah kiri mallise. Iyaro Nabitta dipasusu di sebelah kiri. Wettunna dipasusu di sebelah kiri, ternyata iyaro Nabitta de'na melo bukka tibunna. Nabi Muhammad tidak mau membuka mulutnya. Sehingga makkeda lakkainna Halimatus Sa'diyah, "Palette naseng iyatu anana di sebelah kanan." Makkeda Halimah, "Amengka melo dipalette, na de'na gaga lise'na sebelah kanan." Makkeda lakkainna, "Palette mui naseng, karena iyatu ananae de'na pada anana laingnge." Sehingga iyaro Halimatus Sa'diyah, Pak, Bu, napalette to Nabitta di sebelah kanan. Wettunna napalette, langsung to nabukka timunna Nabitta, langsung to mallise pangolona pangulutta Halimatus Sa'diyah. Pertanyaannya, maga iyaro Nabitta wettunna dipasusu di sebelah kiri de'na melo bukka timunna? Akki di sebelah kanan. Ternyata naseng gurutta, iyaro Nabitta napahang memengngi. Makkeda sebelah kiri engka napunna, yaitu anakna sendiri Halimatus Sa'diyah, sedangkan sebelah kanan de'pa gaga suppunna, sehingga Nabitta nappa nabukka timunna. Nah, apa hikmah yang bisa dipetik, tomatoakku iya maneng? Mudah-mudahan matu narekko to pura mammauli, de' nengka to marengkalinga engka tau sisala-sala gara-gara perbatasan dare, perbatasan pangngempang, perbatasan bola, karena magi napahanni, maka de' wedding diala punnatta, pada to Nabitta menjauhi yang bukan miliknya. Makanya makwajar narekko makkeda Puangnge, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sesungguhnya telah ada pada diri Rasulullah suri tauladan yang baik. Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Nah, kemudian tomatoakku iya maneng. Pada siang hari ini pun kita memperingati Maulid Rasul karena diaseng aleta mappoji lao ri Nabitta. Sehingga makkeda Nabitta, "Man ahya sunnati faqad ahabbani, man ahabbani kana ma'i fil jannah." Nigi-nigi naseng pigau sunnahku, berarti napojika. Na nigi-nigi pojika, maka sibawa matti tama ri laleng surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Karena ingat tomatoakku iya maneng, di akhirat tu Puang dua tu onrong tajekki, yaitu antara surga dengan neraka. Saya ulangi, ingat tomatoakku iya maneng, di akhirat dua tu bawang tajekki onrong antara surga dengan neraka. Tetapi insya Allah semua jamaah yang hadir di tempat ini, insya Allah pada tama maneng ri surga pammasena Puang Allah Ta'ala sibawa Nabitta. Nah, sidang jamaah. Nah, sehingga Puang, engka siddi riwayat, engka nengka sewettu Nabi Musa alaihi salam makkutana lao ri Puangnge. Makkeda, "E Puang, anengka nasa engka to tapattama lalenna surga, engka to tapattama lalenna neraka. Kenapa tidak sekalian masukkan saja dalam surga, ya Allah? Aja na gaga tapattama lalenna neraka, Puang. Karena iyaro rupa tauwe idi moto pancajiwi, idi moto wereng nyawa, idi moto wereng dalle, idi moto pamate. Anengka sengka tapattama lalenna surga, engka to tapattama lalenna neraka. Maunya itu masukkan semua dalam surga." Sehingga iyaro Puang Allah Ta'ala de'na langsung najawabi pakkutanana Nabi Musa, tetapi naparentang Nabi Musa mattaneng gandum. Mungkin kita di Kabupaten Bone, de' ebara lona ase. Naparentang Nabi Musa mattaneng ase, purana taneng asena, maloppo nabacaiwi, maloppo napupuki, macoai nasampai, purana nasampa, engka napattama lalenna karungnge, engka to nabbeang, nainappa natunu. Wettunna engka nabbeang nappa natunu, diamparo to Nabi Musa pole Puangnge. "E Musa, anengka engka naseng ase mupattama lalenna karungnge, engka to muabbeang nappa mutunu. Kenapa tidak sekalian masukkan saja dalam karung, Musa? Karena iya tu ase, Musa, iko moto tanengngi, iko moto bajaiwi, iko moto pupui, iko moto sampai. Kenapa tidak sekalian masukkan saja dalam karung, Musa? Aja na gaga muabbeang nappa mutunu." Makkeda Nabi Musa, "E Puang, memang iyaro ase, Puang, ya taneng, ya bajai, ya pupu, ya sampai, engka upattama lalenna karungnge, nasaba engka lise'na, engka to abbeang, nappa utunu, nasaba de'gaga lise'na, de'gaga guna-gunana." Makkeda Puang Allahu Ta'ala, "Musa, mappakoro toni tu rupa tauwe, Musa. Memang rupa tau iya pancajiwi, iya werengngi nyawa, iya werengngi dalle, iya pamate, engka upattama lalenna suruga, nasaba engka guna-gunana, engka to abbeang jokka neraka, nasaba de'gaga guna-gunana." Jadi bettuanna ada tomatoakku iya maneng, silessurekku iya maneng, narekko pada meloki tama lalenna suruga, siba kuncinna ancajiki tau makkeguna. Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian tomatoakku iya maneng, narekko diaseng pura aleta mappoji lao ri Nabitta, bukan cuma bermaulid, Puang. Tania bawang maulidka dipigau, tetapi dibuktikan dengan rajin berselawat kepada Nabi. Makanya makkeda Nabitta, "Man ahya sunnati, man ahabba syai'an fa aktsiru min dzikrihi." Nigi-nigi poji naseng sewwa-sewwa, maka pasti tu maturu rampe-rampe asenna. Jadi tomatoakku iya maneng, narekko diaseng aleta mappoji lao Nabitta, maka perbanyak membaca salawat. Karena mai panjolo salawat ewe, manfaatnya kembali kepada diri kita masing-masing. Engka nengka sewettu Puang, engka nengka sewettu Nabitta mattangangi tudang-tudang, maka datang beberapa malaikat berjumpa dengan beliau. Malaikat pertama yaitu malaikat Jibril. Makkeda malaikat Jibril, "Eh Muhammad, narekko engka naseng umma Muhammad massalawa lao ri alemu, bekka seppulo narekko essoi, bekka seppulo to narekko wenniwi. Na di jembatan Siratal Mustaqim matti melo dipalletto, maka engkaka jokka jempui, usuro tutu matanna, nainappa uturung mateka siwali, lettupi siwali, nainappa usuro timpai matanna." Itu dari malaikat Jibril. Engka to malaikat Mikail makkeda, "Eh Muhammad, narekko engka naseng umma Muhammad massalawa lao ri alemu, bekka 10 lolo narekko essoi, bekka 10 to narekko wenniwi, maka saya berdoa kepada Allah, insya Allah, iyatu matu ummamu de namate gara-gara acappureng waramparang." Jaji narekko engka tau Puang madodo-dodo dalle'e tama di laleng bolana, maka usahakan perbanyak membaca salawat. Atinuki massalawat. Cuma Pak Bu minta maaf, maderrimi engka tau de nisseng massalawat, karena pura kejadian di kantor. Dilaksanakan pramanasik haji, engka tomatoa melo menre Mekah. Ditanai, "Eh, Puang, macca muki massalawat?" Makkeda, "Alhamdulillah, macca muka Ustaz." Tacoba gare massalawa. Aga napau? Tania Allahumma sholli ala Muhammad napau. Tetapi makkedami, "Salawat, salawat, salawat, salawat." Ini fakta, Puang. Tetapi insya Allah jamaah di sini, insya Allah macca maneng massalawa lao Nabitta. Nasidang jamaah. Jadi yang pertama. Nah, kemudian yang kedua, orang yang cinta kepada Rasul itu dia buktikan dengan perhatikan sholat lima waktunya. Karena magi fakir Nabitta, dijamin tama lalenna suruga, na maderri mupa borong iti'na gara-gara liwe' ittana massempajang. Na idi de'pa gaga jaminang, na maderri liwe' kuttuta massempajang. Jadi tomatoakku iya maneng narekko diaseng aleta mappoji lao Nabitta, buktikan dengan rajin sholat lima waktu. Karena tomatoakku iya maneng, iyatu pun aseng Nabitta sebelum diangkat menjadi Rasul, asenna Ahmad. Itu Ahmad gerakan sholat, iyatu massempajang Muhammad, iyatu sempajangnge Ahmad. Magi Ahmad iyatu sempajangnge? Karena alifu tettong, harroko, mim sujud, dale tudang. Sehingga naseng gurutta tasawuf ewe, narekko engka to naseng alena umma selleng, naseng alena umma'na Nabitta, na de' nassempajang, maka diassakarani pole Nabitta sebagai umma'na. Jadi tomatoakku iya maneng perhatikan apa sempajatta. Karena magai Nabitta rampengeng di makkeda, "Muru auladakum bisholah," parenta lalo anak-anakta massempajang ko narekko narapi 7 taung. Iya mu narekko genne'ni 10 taung, narekko genne'ni 10 taung na de'pa nassempajang anakta, makkeda Nabitta, "Fadribuhum," tacalla-callani Puang. Jadi tomatoakku iya maneng, silessurekku iya maneng, narekko engka anakta SMP ni misalnya, SMA ni misalnya, apalagi narekko makkuliani, na de'pa nassempajang, na de'pa nassempajang, maka de' totu namarigaga, malaki aju, malaki aju dicalla-calla iyaro anakta. Tidak jadi masalah, Puang. Cuma iya muwakkitaureng, aja kamma engka tomatoa mala aju, nacallai anakna gara-gara de' nassempajang, ternyata anakna mala to aju, nacalla to indo'na sibawa ambo'na, nasaba pada-padai de' nassempajang. Nappa nasigasa, iyaro akkitaureng. Nasidang jamaah yang dirahmati dan muliakan oleh Allah. Jadi tomatoakku iya maneng perhatikan ujata, perhatikan ujata, mega wita nanae. Karena mai narekko wenni sempajang tahajud, ele sempajang duha, Senin Kamis puasa sunnah, habis maghrib sampai isya cuma mengaji. Ternyata sering monrinna Puang Allah Ta'ala ditanai. Eh Aji, massempajang mukki? Alhamdulillah. Mappuasa mukki? Alhamdulillah. Biasa mo tabaca Qurangnge? Alhamdulillah. Silakan masuk dalam surga. Giliran selanjutnya seorang anak ditanya, anak-anak ditanai. Eh anak, massempajang mukki? Dongo-dongo massempajang. Mappuasa mukki? To bele-belenya tu mappuasa. Macca mukki mangaji? To dulu malaikat, saya ingin protes. Magai, de' wassempajang gara-gara bapakku, de' wappuasa gara-gara bapakku, de' wisseng mangaji, ammakku de' engka nasuroka jokka magguru mangaji. Tega bapakmu, engka denre Aji tama lalenna suruga. Maka dobi fangaji, Aji silakan kembali ke sini. Iye. Tongeng ga nassa makkedai anakmu? Tongeng. De nengka musuro massempajang, de nengka. De nengka musuro mappuasa, de nengka. De nengka mupaguru mangaji, de nengka. Ya Aji, nissemba naseng makkeda iya tu anaknya adalah amanah. Menyia-nyiakan amanah adalah ciri-ciri orang munafik. Tempatnya orang munafik bukan surga, tetapi neraka. Silakan masuk dalam neraka bersama dengan anakmu. Engka rupa siddi tomatoa, passempajang passempajanna, pangaji pangajinna, ternyata dicallai gara-gara wijanna. Jadi tomatokku iya maneng, silessurekku iya maneng, perhatikanlah wijatta, perhatikan wijatta. Kalau bisa kasih masuk di pesantren, pertama di pesantren. Apalagi di to Cinralai itu rata-rata dia masukkan anaknya di pondok pesantren As'adiyah Sengkang. Karena banyak teman saya waktu saya masih sekolah, banyak dari Kecamatan Cenrana. Jadi pertama pun anatta di pesantren ini. Cuma maderri engka tomatoa makkutana, "Ustaz, meloka pattama anakku di pesantren ini, buntu-buntu ladde otakna. De nulle makkapala. Agaro makessing baca-baca, Ustaz." Napagguruki Puang anre gurutta, Kiai Haji Hamzah Ar-Rasyid, makkeda anre gurutta narekko engka anak-anak buntu-buntu otakna, de nulle makkapala, usahakan narekko to pura massempajang mageribi, narekko to pura massempajang mageribi, tobbi anatta mangolo di aleta, nainappa tabacangeng Quran surah Al-Qadar. Inna anzalnahu fi lailatul qadar. Pas khairum min alfi syahr, khairum min alfi syahr. Leppakki campe. Nainappa tabaca bekka tellu. Allahumma faqihna fiddin wa allimna ta'wilahu. Setelah dibaca tiga kali, tiup ubun-ubunnya anatta. Setelah ditiup, tasapuro trimon sambil dibaca, tanazzal malaikat sampai terakhir. Insya Allah, barakanna pulodonna anre gurutta, anatta buntu otakna akan dilancarkan oleh Allah untuk menghafal ayat suci Al-Quran. Nah, sidang jamaah. Ustaz, aga tosi pole dibaca? Narekko mattangaki mammotoro, jari mammotoro jokka ri Bone Kota, ternyata langsung engka polisi. Pabbu narekko mattangaki mammotoro, jari mammotoro, ternyata langsung engka polisi, tabukka magatti surah Yasin ayat 9. Surah Yasin ayat 9. "Wa ja'alna min baini aidihim sadda wa min khalfihim sadda fa aghsyainahum fahum la yubsirun." Pas la yubsirun, tarik napas. Iyapa telleppasang nappase'e narekko taliwe polisiwe. Insya Allah, de natikkekki polisi, yang penting lengkap sure-sure'na. Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, engka sure-suretta. Nah, kemudian tomatoa iya maneng, iya to tu narekko to massempajang Puang, de to nawedding kacue-cueki, tetapi harus ikut kepada Nabi. Makanya Nabi ta, "Shallu kama raaitumuni usolli." Assempajakki naseng pada toha mitaku massempajang. Bettuanna ada harus ki makkacue Nabitta atau ikut kepada anre gurutta. Seddi contoh, Puang, seddi contoh, pappasenna Nabitta. Maka Nabitta narekko to massempajang jangan seperti kal-kalbe. Aja tapada asuewe. Aga bettuanna? Iya tu narekko to massempajang tu suju. Iya tu narekko to massempajang tu suju, iyaro sikkutta, iyaro sikkutta usahakan aja taparapei di sajadewe. Saya ulangi, narekko to massempajang tu suju, iyaro sikkutta usahakan aja taparapei di sajadewe. Iyaro bettuanna aja tapada asuewe. Ustaz, narekko tu suju agatta pale pamula diparape, jaritta ga jolo yarega uttutta, atau uttutta jolo yarega jaritta? Ternyata Puang disappa pole di haddesewe pura maneng napigau Nabitta. Wettunna malolo, narekko massempajang nasuju, iyaro pammulanna parape uttu'na jolo nainappa jarinna. Ternyata maccoa Nabitta, maccoani. Narekko massempajang nasuju, iyaro pammulanna parape jarinna jolo nainappa uttu'na. Berarti cocok maneng. Narekko engka anak muda suju uttu'na jolo nainappa jarinna, cocok mato. Narekko engka to matoa suju, maderring mapeddi lekke'na, maderring mapeddi uttu'na. Senarekko suju jarinna jolo naparape nainappa uttu'na, cocok mato. Semuanya benar. Yang salah itu cuma satu. Narekko engka tau suju, tania jarinna pammulanna parape, tania to uttu'na, tetapi langsung linrona nabbusua di sajadewe. Iya bawa salah. Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan muliakan oleh Allah. Ustaz, biasa totang ko to massempajang mattahiyya, asyhadu an la ilaha illallah, mammekko jarinna. Engka to mattahiyya, asyhadu an la ilaha illallah, kedo-kedo jarinna. Tega cocok? Narekko engka to mattahiyya, asyhadu an la ilaha illallah, mammekko jarinna, berarti dia pengikutnya Imam Syafi'i. Iya tosi narekko engka to mattahiyya, asyhadu an la ilaha illallah, ternyata kedo-kedo jarinna, berarti dia pengikutnya Imam Malik. Tetapi narekko pattasawufu ditanai, maka de tu nakedo bawang. tetapi yang dia tulis itu adalah nama Allah. Engka to anre gurutta makkada la ilaha illallah yang dia tulis, berarti cocok maneng. Narekko engka to mattahiyya mammekko jarinna cocok mato. Narekko engka to mattahiyya kedo-kedo jarinna cocok mato. Siddi bawang sala, siddi bawang sala. Narekko engka to mattahiyya, iyaro jarinna de' nallempu liolo, tetapi tetto liase nappa tapputara-putara. Iyaro bawang sala. Na sidang jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Maderri to engka to mato makkutana. Makkeda Ustaz, magi naseng narekko to mattahiyya napajellota moriolo. Mana tena indo jaritta bawanna. Ternyata pernah anre gurutta, lima jari yang kita miliki, lima jari yang kita miliki, pajellota bawang engka ure'na sitembus atitta. Makanya iya narekko to mattahiyya pasirampe asenna Puangnge, kedo to pajellota, mamuare sitembus atitta, makkeda iyaro weddingngi sompa siddi memengmi, iyanaritu Puang Allahu Ta'ala. Na sidang jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian to motoki maneng, sedikit Puang, mudah-mudahan tidak masuk di kampung kita. Maderri to engka to mappaham makkeda iyo naseng umma sellengngi passompa batu. Maina passompa batu, makkeda Puangnge, "Fawalli wajhaka syatral Masjidil Haram." Iyapa naseng sempajatta, narekko ripanrolo tappata jokka di Masjidil Haram. Simbol Masjidil Haram adalah Ka'bah, Ka'bah terbuat dari batu. Sehingga makkeda agama laingnge, makkeda iyaro naseng umma sellengnge passompa batu. Narekko engka to motokku yarega silessurekku yang pernah ke haji, mattawafaki bekka pitu diase, ternyata disereppeni si Ka'bah we, si makkeda agama laingnge iyaro naseng umma sellengnge passompa batu. Narekko to madodo patteppe'na, degaga paddissengenna, bisa jadi dia tinggalkan Islam. Tetapi narekko engka teppe engka paddissengeng, bangsana iyewe wedding mupa dijawab. Pakkua carana dijawab, jangan pakai ayat, tetapi pakai ki akkaleng. Narekko ayat tapake, de' natarima agama laingnge, tetapi narekko pakai ki akkaleng, insya Allah malemma natarima agama laingnge. Pakkua carana ko, misalnya, beberapa hari yang lalu, keluarganya Pak Imam misalnya nelpon kepada saya untuk mengisi ceramah. Kira-kira po wettukku sitelepongi Pak Imam, siapa yang saya temani berbicara? Apakah HP-ku atau Pak Imam? Pasti yang saya temani berbicara adalah Pak Imam, bukan HP. Karena HP benda mati. Tetapi aga gunana HP we, yaitu perantara antara saya dengan Pak Imam. Nah, begitu pula dengan Ka'bah. Tania tu Puang Ka'bah nasompa umma sellengnge, tetapi perantara antara atewe sibawa Puang Allahu Ta'ala. Saya ulangi, bukan Ka'bah yang disembah umat Islam, tetapi perantara antara hamba dengan Allah. Makanya to matokki maneng, narekko pada reweki matu di bolata, narekko pada reweki matu di bolata, langsung paressa dulu di bolata. Jangan sampai bertentangan dengan Islam. Apa itu? Yang pertama, paressa lalo WC-ta. Yang kedua, paressa lalo carata matinro. Yang pertama, periksa WC. Aja kammana engka WC, aja kammana engka WC mangolo jokka di kiblae, yarega nabbokori kiblae, dalam Islam de' nawedding Puang. Tetapi iyatu WC we wajib menghadap utara dan selatan, barat dan timur de' nawedding. Yang kedua, paressa lalo carata matinro, paressa spring bed-ta, paressa ranjatta, aja kammana engka to matinro bertentangan dengan Islam. Yang mana itu? Biasa engka to matinro, ajena mangolo jokka di kiblae, naseng idi Ogie, natodai kiblae. Dalam Islam, de' nawedding matinro mappakoro rupa tauwe, tetapi yang menjadi sunnah yang bertentangan ajaran orang tua. Yang mana itu? Matinro to mate. Matinro to mate itu passunna. Itu yang sering dilakukan oleh Nabi dan diikuti oleh Imam Ghazali sehingga terletak dalam kitab Ihya Ulumuddin. Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mulai itu, tomatoakku yamaneng, saudara-saudaraku yamaneng, setiap tahun kita laksanakan maulid. Tetapi aja pun terima maulid, maulid di bawah, na degaga perubahan lettu maulid. Tetapi harus ada yang berubah. Apa itu yang perlu berubah setelah kita bermaulid? Yang pertama, yaitu buktikan cinta kita kepada Nabi dengan cara rajin bersalawat. Yang kedua, dengan cara perhatikan sholat lima waktu. Dan yang terakhir, yaitu dengan cara yaceriwi sifat-sifat malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, sidang jamaah yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena cakkandu di kita, mega to datang-datang male, oleh karena itu sebelum kita tutup acara kita, mari kita berdoa kepada Allah. Mudah-mudahan apa yang kita laksanakan pada siang hari ini bernilai ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hamdan syakirin hamdan na'imin. Hamdan yu'afi ni'mahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma barik lana fi auladina. Allahumma barik lana fi azwajina. Allahumma barik lana fi abaina. Allahumma barik lana fi ummahatina. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Ya, mungkin demikian, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Apabila ada benarnya, itu datangnya dari Allah, dan apabila ada salahnya, itu datangnya dari saya sebagai manusia biasa. Wabillahi taufiq wassa'adah, wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.